InsyaAllah kita buka majlis baca kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa mawalah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Alhamdulillah, pertamanya kita memanjatkan setinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana alhamdulillah pagi ini dapat bersama-sama kita meneruskan kuliah tadabbur Al-Quran kita. Mudah-mudahan sedikit semuanya waktu yang kita luangkan di pagi-pagi ini yang kita gunakan untuk merhati dan mentadabburi ayat-ayat Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala berkati, Allah Subhanahu wa taala berikan manfaat, Allah Subhanahu wa taala berikan kelebihan dan kebaikan kepada kita, insya-Allah. Kita memanfaatkan waktu pagi, kata Rasulullah SAW, ya Allah, berkatilah umatku di waktu paginya, kerana di waktu pagi inilah waktu yang paling banyak keberkatan. Malaikat-malaikat turun, menyebarkan sayapnya, menurunkan rezeki-rezekinya, mencari hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang beribadah kepadanya. Beribadah di awal pagi inilah yang disebutkan sebagai ibadah yang disaksikan. Siapa yang menyaksikan? Para malaikat, para malaikat. Jadi insya-Allah kita sambungkan tadabbur kita, insya-Allah. Paling tidak kita habiskan waktu sebentar pagi ini sampai terbit matahari, cukup syarat kita solat sunat 2 rakaat, dapat manfaat haji dan umrah. Ada satu hadis mengatakan, siapa yang datang ke masjid subuh hari, datang solat Jumaat, solat subuh 2 rakaat, kemudian dia tunggu iktikaf sampai terbitnya matahari, tunggu sebentar, kemudian dia solat 2 rakaat, kata Rasulullah SAW, maka dia akan mendapatkan pahala haji dan umrah taman. Ini pahala haji dan umrah lengkap. Jadi itu banyak besar kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada sesiapa yang mahu menghidupkan pagi-paginya dengan ibadah, dengan ketaatan, dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah, tuan-tuan dan rahmati Allah, kita sambung sedikit lagi pada pagi ini surah Al-Infitar. Surah Al-Infitar. Terakhir kita sampai ayat yang ke 8. Jadi kita sambung pagi ini ayat yang ke-9, insya-Allah. Ayat surah Al-Infitar ayat 9 sampai ayat ke-19. Kita baca terlebih dahulu. Insya-Allah kita baca bersama-sama lah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kalla bal tukadzibuna bid-din wa inna 'alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal
adraka ma yaumuddin Summa ma adraka ma yaumuddin Yawma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yawma idzin lillah Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sedikit kita ulang, sedikit review ayat-ayat yang sebelumnya. Minggu lepas kita bahas ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan, ayat yang ke-6, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa'a rakkabak. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai manusia, apakah yang telah memperdayakan kamu, yakni berbuat derhaka terhadap Tuhanmu yang Maha Pengasih. Allazi khalaqa fasawwaka fa'adalak, yang telah menciptakanmu lalu menyempurnakan kejadianmu. Fi ayyi suratin ma syaa'a rakkabak, dalam bentuk apa sahaja yang dikehendaki, dia menyusun tubuhmu. Jadi Allah Subhanahu wa taala di hujung ayat yang kita bahas minggu lepas mempersoalkan manusia tentang keingkaran mereka. Bagaimana kamu manusia, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, apa yang menyebabkan kamu derhaka, apa yang menyebabkan kamu lalai kepada Tuhanmu, kepada Tuhanmu yang Maha Pengasih, pada Tuhanmu yang Maha Pemurah. Rabbikal Karim, yang mana Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan dan menyempurnakan kejadiannya. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa'a rakkabak. Jadi sungguh merugilah manusia yang tidak bersyukur dengan nikmat-nikmat Tuhannya ini. Kenapa disebutkan tidak bersyukur? Kerana dengan tidak mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan tidak mengumpulkan amal-amal saleh yang bermanfaat baginya. Dan ia tertipu dengan kemurahan Allah yang membiarkan dia di dunia, ataupun dia terpedaya oleh kebodohannya ataupun syaitan yang telah menguasainya. Jadi tertipu dengan kemurahan Allah, dengan sifat Allah yang Maha Pemurah. Manusia banyak tertipu dengan sifat Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih, Maha Pemurah. Seperti ada manusia yang kalau seorang cikgu yang lemah lembut, seorang cikgu yang si garang contohnya, ada yang anak muridnya mengambil kesempatan, ambil kesempatan, alah sipalah aku sibuk kerja, kan cikgu yang marah, cikgu yang baik, cikgu yang pemurah, cikgu yang si pernah marah, kasih, yang sayang semua student. Aku buat macam tu pun si marah. Seolah-olah ayat ini pun nak menggambarkan bahawa jangan kamu tertipu dengan apa? Dengan sifat pemurahnya Allah, dengan sifat pengasihnya Allah yang membiarkan kamu di dunia dalam keadaan walaupun kamu ingkar kepadanya masih diselamatkan, masih diberi nikmat, masih diberi pelbagai macam anugerah, nikmat dan sebagainya. Jangan kamu tertipu dengan nikmat-nikmat yang diberikan menyebabkan kamu lalai, menyebabkan kamu ingkar. Seperti orang yang mudah nak leka ketika berhadapan dengan cikgu yang akhirnya dikatakan kamu ini si kenang budi. Kau tahu si kenang budi.
si menghargai. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebutkan ma gharraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakab. Diriwayatkan pernah ditanyakan kepada Fudail bin Iyad, apabila Allah menempatkanmu di hadapannya pada hari kiamat, ditanyakan kepada Fudail bin Iyad, bagaimana apabila Allah menempatkanmu di hadapannya pada hari kiamat? Kemudian dia berkata kepadamu, apa yang engkau akan jawab? Ia menjawab, aku akan menjawab, aku terpedaya oleh hijabmu yang melenakan. Sebab Sang Maha Pemurah itu Maha menutup kesalahan. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala sebut, ma gharraka bi rabbikal karim. Apa yang menyebabkan kamu ingkar, menyebabkan kamu lalai, menyebabkan kamu derhaka kepada Tuhan? Kata Fudail, kiranya aku berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, aku akan menjawab, aku terpedaya dengan hijabmu yang melenakan. Maksudnya, aku terpedaya dengan sifatmu ya Allah yang Maha Pemurah, yang Maha menutup kesalahan. Maksudnya tuan-tuan dan rahmati Allah, walaupun sifat Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengampunkan dosa, Maha menutup kesalahan, yang Maha menyayangi, yang Maha Pemurah, ini bukan menjadi satu alasan untuk kita ingkar, bukan menjadi satu sebab untuk kita melepaskan diri daripada melakukan ketaatan kepada Allah. Seperti seorang pelajar tadi dengan cikgu yang sopan santun, lemah lembut, tadi saya pernah marah, hanya mengambil kesempatan. Bukan bermakna dengan cikgu yang seperti itu kamu nak mengambil kesempatan, kamu boleh berhak melakukan apa sahaja, bukan. Tapi seharusnya dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan itu, yang kamu lakukan adalah syukur. Bagaimana kamu bersyukur? Syukur dengan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah sebutkan lagi nikmatnya selepas itu, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakabak. Maka dalam ayat yang seterusnya, ayat ke-9 ini, Allah Subhanahu wa taala sebutkan, kalla bal tukadzibuna biddin. Perkataan kalla ini satu perkataan untuk menidakkan, menafikan, dan untuk mencegah perasaan tertipu dengan kemuliaan Allah. Ia adalah kata yang bermakna menafikan kalimat sebelumnya dan menunjukkan terjadi pada selainnya. Kalau kata bal menunjukkan penjelasan terhadap sesuatu yang menjadi sebab daripada ketertipuan mereka. Bal tukadzibuna biddin. Yang pertama Allah sebut kalla, jangan sesekali. Jangan sesekali begitu. Mereka dicegah, kita dicegah dan diperingatkan agar jangan tertipu dengan kemurahan Allah dan menjadikan dia sebagai alasan menuju kekufuran, menuju kepada keingkaran, menuju kepada kedurhakaan. Jangan menjadikan dia satu alasan, kerana Allah yang Maha Pemurah, Allah yang Maha Pengampun, menjadikan ia mengambil ringan tanggungjawabnya sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena pada kenyataannya sebenarnya kalian mendustakan hari kembali, hari perhitungan dan hari pembalasan amal itu sendiri. Jadi bal tukadzibuna biddin. Sebab perasaan takut terhadap hari ini tidak membuat kalian sentiasa taat kepada Allah dan menjauhi maksiat terhadapnya. Kalla bal tukadzibuna biddin. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala sebut sesekali jangan begitu, dan kamu melakukan itu menindakkan menindakkan nikmat daripada Allah, menindakkan kemurahan Allah, menindakkan sifat-sifat Allah tadi. Kerana apa? Kerana kamu mendustakan hari pembalasan, kerana kamu tidak meyakini hari perhitungan dan hari kembali kelak.
Kan? Oleh itu kamu buat perangai ataupun buat sikap sambil lewa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kerana tuan-puan, dengan adanya perasaan takut terhadap hari pembalasan, keyakinan yang benar terhadap hari pembalasan, dalam akidah kita, maksudnya kita beriman kepada hari akhirat, seharusnya melahirkan perasaan takut terhadap apa? Takut kepada Allah dan ingin menjauhi maksiat terhadapnya. Kalau seorang yang tidak yakin apa yang dia lakukan ada sebab dan ada akibatnya, maka dia akan lakukan sekatinya pun. Kalau orang yakin dalam keadaan dia diawasi, dalam keadaan dia dilihat, dalam keadaan dia dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yakin bahawa ada balasannya kelak, maka disitulah yang akan menjadi satu dorongan untuk dia memperbaiki diri, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak masalah umat Islam adalah kerana tidak ada keyakinan terhadap hari kiamat. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat surah Al-Baqarah ayat ke-8, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Kata Allah Subhanahu wa taala, dan di antara manusia, wa minan nas may yaqulu amanna, di antara mereka yang mengatakan apa? Kami beriman. Beriman dengan apa? Amanna billah, beriman dengan Allah dan juga hari akhir, hari akhirat. Banyak manusia mengatakan bahawa kami beriman kepada Allah, kami beriman kepada hari akhirat. Allah Subhanahu wa taala balas apa? Wa ma hum bimu'minin, padahal sebenarnya mereka tak beriman. Hanyalah kata-kata yang diucapkan di mulut tapi tidak diamalkan dalam perbuatannya, tidak dihayati dalam jiwanya, dalam kehidupan. Oleh itu Allah sebut wa ma hum bimu'minin, tapi sebenarnya mereka tak beriman pun dengan hari kiamat ini, dengan hari akhirat ini. Mereka ingin menipu Allah dan menipu orang-orang beriman. Allah sebut wa ma yakhda'una illa anfusahum, tapi mereka hanyalah menipu diri sendiri. Wa ma yash'urun, dan mereka tidak sedar pun. Jadi keimanan kepada hari akhir, keimanan dan keyakinan terhadap hari akhir, itulah yang akan sebenarnya menyebabkan manusia dekat dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia mendustakan hari pembalasan, tukadzibuna biddin, maka ketika itulah dia gharraka bi rabbikal karim, dia derhaka, dia lalai, dia meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bertambah lagi peringatan agar jangan membangkang dan mendustakan dengan mengabarkan bahawa seluruh amal manusia diawasi oleh para malaikat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa inna 'alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Dan sesungguhnya bagi kamu ada malaikat-malaikat yang mengawasi pekerjaanmu, yang mulia di sisi Allah dan yang mencatat perbuatanmu, dan mereka mengetahui apa yang kamu kerjakan. Pada setiap kalian, wa inna 'alaikum lahafizin, ada malaikat pengawas yang mulia. Jadi pada setiap manusia ada malaikat yang mengiringinya. Setiap daripada kita ada malaikat yang mengiringi dan akan standby nak tulis apa sahaja yang kita lakukan. Dan kalau kita menghayati dan memaknai ayat ini, sebenarnya menyebabkan kita takut
Yang menyebabkan kita sentiasa berhati-hati dalam melakukan apa sahaja yang kita nak lakukan. Wa inna alaikum lahafizin. Allah sebut sesungguhnya bagi kamu ada malaikat yang mengawasi. Sebenarnya kita ada pengawas 24 jam seharian, 7 hari seminggu yang mengawasi. Siapa yang mengawasi? Malaikat. Apa yang kita lakukan, apa yang kita buat, apa yang kita cakap, apa yang kita makan, apa yang kita minum, rupanya ada pengawas yang mengawasi 24 jam, siap menulis apa sahaja yang kita lakukan. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Dan Allah sebutkan sifat malaikat ini malaikat yang mulia. Ketika Allah sebutkan sifatnya yang mulia, maksudnya malaikat ini sangat tanggung jawab dengan tugasnya. Ketika Allah menyuruh dia untuk mencatat setiap perbuatan, malaikat tidak pernah tertinggal satu pun yang diperbuat oleh manusia. Karena sifat dia yang mulia tadi, dia melakukan tanggung jawabnya dengan sangat sempurna. Apa makna satu pun perbuatan kita tidak ditinggalkan oleh malaikat. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kiraman katibin, apa yang dimaksudkan kiraman katibin ini? Dalam riwayat menyebutkan nama malaikat. Ada nama malaikat yang bernama kiraman, kiraman katibin. Selain 10 malaikat yang selalu kita dengar, Jibril, Mikail, Munkar, Nakir, Rakib, Atid, Israfil, Israil. Ada juga malaikat yang namanya kiraman katibin. Malaikat kiraman katibin ini malaikat apa? Malaikat pengawas. Yang mengawasi pekerjaan. Oleh kerana itu, janganlah kalian menunjukkan kepada mereka hal-hal yang buruk, kerana mereka menulis seluruh amalan kalian dan mengetahui apa yang kalian lakukan. Sebagaimana firman Allah, yang satu duduk di sebelah kanan, yang lain di sebelah kiri. Tidak ada satu kata yang diucapkan melainkan ada sisinya malaikat pengawas yang selalu siap mencatat. Dan ayat ini yang menyebutkan malaikat Raqibun Atid. Diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim dari Mujahid secara mursal, ia berkata Rasulullah SAW bersabda, akrimu kiramal katibin alladzi la yufariqunakum illa 'inda ihda halatain al-jinabah wal ghaid fa idza ghutasala ahadukum falyastatir bihirmin haitin aw bi ba'irihi aw liyasturahu akhuhu. Kata Rasulullah SAW, hormatilah malaikat yang mulia yang tidak pernah berpisah daripada kalian kecuali dalam dua keadaan, yakni ketika junub dan dalam keadaan buang air besar. Apabila ada di antara kalian yang mandi, maka hendaklah ia menutup diri di balik dinding atau menutup dirinya di balik kenderaannya, atau hendaknya saudaranya menutupinya. Ini adab. Jangan kita cakap asyik dah orang sekati aku lah nak mandi. Rupa-rupanya Rasulullah SAW mengajarkan kita turut sama beradab dengan malaikat. Malu dengan malaikat. Hingga menutup aurat dengan malaikat pun menutup aurat. Kita sebutkan, ketika sebutkan tentang malu dengan malaikat, teringat kisah siapa? Uthman bin Affan. Uthman ini terkenal dengan orang yang sangat menjaga kehormatannya, menjaga harga dirinya, dan seorang yang sangat pemalu, sehingga apa? Malaikat pun malu dengannya. Dahsyat, malaikat pun malu dengan Uthman. Satu hari ketika Rasulullah SAW sedang duduk-duduk di rumahnya, Rasulullah berbaring dalam keadaan mungkin terselak sedikit betisnya. Masuk Umar, Rasulullah masih dalam keadaan berbaring. Ya Abu Bakar, masuk Abu Bakar. Ya Abu Bakar, ada apa? Kemudian Abu Bakar pun ceritakan apa yang masalahnya, diceritakan satu persatu. Kemudian datang pula Umar.
Jadi Rasulullah masih dalam keadaan berbaring, masih dalam keadaan gelik-gelik, sehingga ternampak sedikit betis Rasulullah SAW. Akhirnya datang Uthman. Ketika ketuk pintu Uthman, Rasulullah tanya siapa yang di luar. Uthman. Bila Rasulullah dengar Uthman datang, kalau Abu Bakar dan Umar tadi dia masih baring, Uthman datang, Rasulullah pun duduk. Dia betulkan kainnya, betulkan pakaiannya, duduk bagus, barunya suruh Uthman masuk. Bila Aisyah tanya, wahai Rasulullah, kenapa ketika Abu Bakar datang, Umar datang, kamu masih dalam keadaan berbaring tadi? Bila Uthman datang, kamu pun duduk bagus. Kata Rasulullah, bagaimana aku tidak malu dengan orang yang malaikat pun malu dengan dia? Siapa? Uthman. Malaikat pun malu dengan Uthman. Bagaimana dia menjaga kehormatannya, menjaga dirinya. Oleh itu dalam satu hadis yang lain juga disebutkan Rasulullah SAW bersabda, Innallaha yanhaakum 'anit ta'arri fastahyu min malaikatillah alladzina ma'akum al-kiramil katibin alladzina la yufarikunakum illa 'inda thalathi halatin al-ghaid wal jinabah wal ghusli fa idza ightasala ahadukum bil 'ara'i falyastatiru bi thawbihi aw bi hirmi haitin aw bi ba'irihi. Sesungguhnya Allah melarang kalian telanjang. Hendaknya kalian merasa malu terhadap malaikat Allah yang selalu bersama kalian. Mereka adalah malaikat mulia yang tidak pernah berpisah daripada kalian kecuali dalam 3 hal: saat buang air, junub dan juga mandi. Bila di antara kalian mandi dengan telanjang, maka hendaklah ia menutup dirinya dengan pakaiannya dan dengan dinding atau dengan tunggangannya. Dan oleh kerana itu para ulama tidak suka berbicara ketika buang hajat ataupun ketika berhubungan kerana malaikat meninggalkannya ketika itu. Jadi ini malaikat kiraman katibin yang selalu bersama dengan manusia. Oleh itu salah satu adab kita tadi tutup aurat, turut menjaga aurat kita ketika tidak ada orang yang melihat. Kerana kita tahu ada malaikat kiraman katibin. Kadang ada orang yang senang-senang sikit buka baju, senang-senang sikit pakai boxer, pusing dia satu rumah, si berbaju pakai boxer, apa aku lalik rumahku, kan rumah orang lain si ada orang nak. Rupa-rupanya ada adab kita. Maksudnya adab dengan malaikat pun maksudnya kita kena jaga, apatah lagi adab sesama manusia. Ada yang mengumbar aurat, ada yang membuka aurat ini. Akhirnya perlu kita jaga. Apatah lagi maksudnya dengan malaikat pun ada adabnya, yang mana malaikat ini kita tidak nampak, apatah lagi dengan orang yang kita nampak. Turut menjaga aurat. Kadang kita hanya fokus sesama berlainan jantina. Dan kalau ada contohnya lelaki ditutup aurat atau wanita tutup aurat sesama jantinnya. Tapi kalau sesama lelaki, contoh kalau belajar madrasah, kadang dalam bilik, kadang seluar pendek, itu aurat walaupun sesama lelaki, aurat tutup aurat, walaupun kamu sesama lelaki tutup aurat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang pembahagian manusia menjadi 2 golongan. Ini adalah sebagai hasil daripada catatan malaikat pengawas amal-amal hamba. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslaunaha yaumaddin." Sesungguhnya orang yang berbakti benar-benar berada dalam syurga yang penuh kenikmatan. Dan sesungguhnya orang yang derhaka benar-benar berada dalam neraka dan mereka masuk ke dalamnya pada hari pembalasan. Ini akibat daripada apa? Hasil catatan para malaikat, amal-amal yang dilakukan. Maka siapa amalnya baik, amal baiknya berat timbangannya, maka dimasukkan ke dalam syurganya Allah. Ketika ringan, fa amman khaffat mawazinu
ringan timbangan amal kebaikannya, fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Dan hasil apa? Hasil dilihat, ditimbang segala amal-amal yang dilakukan. Hasil catatan para malaikat yang tidak pernah meninggalkan satu pun perbuatan yang mereka lakukan. Dan innal abrar, al-abrar siapa? Mereka adalah orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak menghadapnya dengan perbuatan maksiat. Dan akhirnya mereka akan menuju ke tempat yang penuh kenikmatan, iaitu syurga. Wa innal fujjar, al-fujjar pula siapa? Mereka pula sebaliknya adalah orang-orang yang ingkar terhadap Allah dan Rasul-Rasulnya. Mereka menghadap Tuhannya dengan perbuatan maksiat, maka mereka ini akan menuju neraka jahim, iaitu api yang membakar. Mereka masuk ke dalamnya merasakan panasnya saat hari pembalasan yang dahulu mereka dustakan. Yaslaunaha yaumiddin wa ma hum anha bighaibin, dan mereka tidak mungkin keluar daripada neraka itu. Mereka tidak boleh keluar daripada neraka jahim, tidak terpisahkan dari azab sesaat pun, dan tidak diringankan dari siksanya. Khalidina fiha, dalam ayat ini disebut khalidina fiha, maka mereka kekal di dalamnya, sentiasa merasakan siksa neraka. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Baqarah, dan mereka tidak akan keluar daripada api neraka. Jadi api neraka ini sifatnya apa? Maksudnya ketika manusia dimasukkan ke dalam api nerakanya Allah, tujuannya memang untuk apa? Menyiksa manusia. Jadi di dalamnya memang sepanjang waktu, setiap saat kita akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala dalam neraka. Api yang sentiasa membakar, panasnya yang setiap saat dirasakan, tidak terpisahkan daripada azab walaupun sesaat, dan bahkan tidak diringankan siksanya. Jadi orang yang masuk dalam neraka, Allah sebut tidak tambah kecuali azab. Jadi setahun berapa tahun selamanya tadi di dalam neraka, sepanjang waktu azabnya semakin ditambah. Itulah azab yang sangat menakutkan dalam hari kiamat, di hari kiamat, yakni nerakanya Allah. Jadi Allah sebut dalam surah An-Naba kan, tidak ditambahkan kepadanya penghuni neraka tadi kecuali apa? Illa azab. Karena kita tahu kalau seorang yang biasa kena satu hukuman, lama-lama dia akan jadi biasa. Kalau orang yang selalu kena pukul, lama-lama pukulnya dah sakit lagi. Dia kena upgrade lagi, pukulan yang lebih kuat supaya dia merasakan sakit. Bila semakin lama pun dia akan hilanglah sakit karena dah biasa, maka kena upgrade lagi. Begitu juga penghuni neraka, siksanya sentiasa di upgrade, tidak pernah di downgrade. Sebab apa? Untuk membiarkan penghuninya merasa tersiksa. Ini dahsyatnya api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Allah kemudian menyifati hari kiamat dengan sifat-sifat global yang menakutkan dan mengulanginya sebanyak 2 kali. Yaslaunaha yaumiddin wa ma hum anha biraibin wa ma adraka ma yaumiddin summa ma adraka ma yaumiddin, dan tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Sekali lagi, tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Jadi Allah Subhanahu wa taala memberitahu tentang hari pembalasan dan hisab. Allah mengurangi kalimat ini untuk membesar-besarkan kondisi hari kiamat dan supaya manusia takut dengan keadaannya dan membawa untuk merenung dan berfikir. Wa ma adraka ma yaumuddin. Kamu tahukah hari kiamat itu bagaimana? Terhadap orang yang mendustakan, tadi ditanyakan soalan kepadanya. Kamu meremehkan hari kiamat, kamu tidak meyakini hari kiamat, kamu tahukah apa hari kiamat itu? Kamu tahukah bagaimana hari kiamat itu?
Itu persoalan yang sebenarnya persoalan yang membawa manusia itu merenung dan berfikir dan menyebabkan dia takut. Contoh kalau orang nak datang interview, kerja giling dia interview, atau nak datang ujian, nak jawab ujian giling je. Kau tahu kau macam ni susahnya ujiannya, susahnya interview, kau boleh relax lagi. Bila disebut macam mana baunya kelang kabut, benarkah? Seperti itu dikatakan, wa ma adraka ma yaumuddin, kamu tahukah ataupun kamu apa yang kamu tahu tentang hari kiamat ini yang menyebabkan kamu mendustakannya, kamu membiarkan dia, kamu mengambil lewat sampai lewat hadapnya. Dan tidak cukup sekali Allah ulang, wa ma adrak summa ma adraka ma yaumuddin. Dan apakah kamu tahu, sekali lagi kamu tahukah apakah hari pembalasan itu? Sebab seandainya seorang itu tahu keadaannya, dahsyatnya keadaan itu, dia tidak akan berpisah daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada taat kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun sesaat pun. Dan dia akan menjauh daripada maksiat sejauh antara langit dan bumi kalau dia tahu dahsyatnya hari pembalasan ini. Oleh itu Allah sebut, "Wa ma adraka ma yaumuddin." Summa ma adraka ma yaumuddin. Kamu mendustakan dia, kamu mengambil lewa, kamu tahukah itu hari kiamat bagaimana? Namun manusia sentiasa terus menerus dalam kelalaian, terus menerus dalam kebodohannya, disebut di sini. Dia hidup dalam angan-angan dan kadang-kadang berpegang kepada angan-angan dan lari daripada kenyataan. Dan Allah Subhanahu wa taala memutuskan perkara ini dan juga menjelaskan tentang hakikat kondisi pada saat itu, tentang keadaan manusia. Dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Summa ma adraka ma yaumuddin." Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Yaitu pada hari itu ketika seseorang sama sekali tidak berdaya menolong orang lain, dan segala urusan pada hari itu dalam kekuasaan Allah. Jadi Allah gambarkan satu kedahsyatan, sebahagian dahsyatnya hari tersebut Allah gambarkan dalam ayat yang terakhir, yaitu pada hari itu, saat itu adalah hari yang mana seseorang pun tidak mampu untuk menolong kamu, seseorang pun tidak mampu memberi manfaat kepada orang-orang yang lain, dan bahkan dia tidak mampu membebaskan diri dalam keadaan yang menimpanya, kecuali dengan izin Allah. Wal amru yauma idzinillah, kecuali dengan izin Allah kepada sesiapa yang dia kehendaki dan dia ridai. Tidak ada sesuatu pun yang boleh membuat sedikit pun keputusan kecuali Allah, Tuhan semesta alam. Dialah akhirnya, dialah satu-satunya yang memegang hukum dan kekuasaan. Di tangannya seluruh urusan dan kepadanya segalanya akan kembali. Kata Imam Al-Qatadah, keputusan demi Allah pada hari itu adalah milik Allah. Tidak ada seorang pun yang menandinginya pada hari itu. Ana malikul ard, ana malikul, aina mulkul ard. Kata Allah Subhanahu wa taala, pada hari itu akulah raja. Mana raja-raja dunia yang dahulu di dunia itu menganggap dia yang paling besar, menganggap dia yang paling dahsyat, menganggap dia yang paling hebat. Aina malikul ard, mana dia raja-raja dunia? Karena hari itu tidak ada yang menandingi Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang lain, dan jagalah dirimu dari azab hari kiamat, yang pada hari itu seseorang tidak dapat membela orang lain. Dan dalam surah yang lain, pada hari ini setiap jiwa diberi balasan sesuai dengan apa yang dikerjakannya, dan tidak ada yang dirugikan pada hari ini. Dalam sebuah hadis diriwayatkan oleh Tirmizi, Rasulullah SAW bersabda, "Ya Bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, la amliku lakum minallahi syai'a." Wahai Bani Hashim, selamatkanlah diri kalian daripada api neraka. Aku tidak berkuasa atas kalian sedikit pun di hadapan Allah.
Ini kata Rasulullah SAW. Rasulullah SAW sebutkan, selamatkan diri kamu, kerana aku tak ada kuasa pun terhadap kalian di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini ayat yang terakhir, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idin lillah. Jadi pada hari kiamat ini Allah gambarkan sebagai satu hari pembalasan dan hari perhitungan yang menakutkan. Seseorang tidak mampu memberi manfaat apapun kepada yang lain, dan dia tidak mampu membebaskan diri dia pula daripada apapun yang menimpanya. Urusan pada saat itu hanya pada Allah yang Esa, yang Maha Perkasa. Di sinilah terdapat janji yang besar dan ancaman yang dahsyat tentang hari kiamat. Juga sebagai bukti bahawa setiap orang perlu kepada kebaikan dan ketaatan pada hari itu, bukan hal-hal lain untuk memperkayakan dirinya selama di dunia, yang dia sibukkan dengan hartanya, dengan anak-anak keturunannya. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan, yaumala yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari yang tidak berguna satu pun harta-harta kamu, keturunan kamu, kecuali orang yang datang menuju Allah dalam keadaan hati yang sejahtera. Inilah hari yang kita takuti, tuan-puan dan rahmati Allah. Hari yang perlu kita siapkan, hari yang perlu kita khawatiri, dan kita dengan ketakutan tadi menyebabkan kita menjaga amal perbuatan kita, melakukan perbuatan soleh, memperbanyakkan amal soleh, dan meninggalkan perbuatan maksiat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Insya-Allah, mudah-mudahan tuan-puan dan rahmati Allah sedikit tadabbur ayat pada pagi ini dapat beri sedikit teguran, sedikit peringatan kepada kita semua, dan satu ulangan bahawa dahsyatnya peristiwa hari kiamat tersebut. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala firman, beruntunglah siapa al-abrar, orang-orang yang beriman, orang yang mengerjakan kebaikan, mengerjakan amal-amal soleh. Allah sebutkan dia akan masuk ke dalam syurga Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang pertama tadi, al-abrar, yang mana kita dimasukkan ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu ghafurur rahim. Cukuplah sedikit, kalau lebih-lebih susah juga. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita cukupkan dengan tasbih kifarah, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.